Mienh muoz-doic aac, yie doqc naaiv pin sou se Bienh Caux Daav fin-saeng fungx daaih nyei orqc. Mienh muoz-doic yietc zungv tengx mangc gaax. Yie doqc duqv mv zuqc nor, tov mienh muoz-doic tengx jienv dimv nzaangc oc. Tuv Tongx Nimc, zuangx Iu-Mienh caux bangc mv norm ziangh hoc laengz zingh taux ceix Iu-Mienh waac-guaan nyei dauh dauh zoux gong mienh caux mingh buangh doic koi wuic nyei mienh, aengx caux yietc zungv muoz-doic yiem haaix yaac se zeiz bieqc daaih mangc, bieqc daaih muangx. A'hnoi yietc zungv guangc jienv mingh meih mbuo nyei kuv ziangh hoc, lomh nzoih duqv buangh doic yiem Paa Yaa Domh Horqc Dorngh, Zingh Maix, Taiv Guoqv. Mbuo Iu-Mienh aengx duqv koi njang yietc nzunc mbuo Iu-Mienh siang-nzaangc fiev fai Zuangx Guoqv Iu-Mienh nzaangc fiev nyei jauv, bun zuangx Iu-Mienh tengx jienv dorh mingh corngh, dorh mingh hnamv mangc gaax. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux mingh wuov hingv, cingx daaih haih tengx siou liouh Iu-Mienh waac caux hoqc hiuv Iu-Mienh siang-nzaangc fiev mingh huv nqaang. Nyungc-nyungc duqv mbenc nzoih koi njang caux taan njiec yiem jienv mbuo zuangx Iu-Mienh nyei buoz-ndiev aqv. Mv baac mbuo yaac hiuv nyei, lungh mbaang ndau mbienv yaac mv daan ndapv norm norqc meix. Mv deix domh zuangx jauv, domh zuangx sic, mv zeiz nduqc dauh mienh ganh nyei gong, horpc zuqc benx zuangx mienh tengx jienv zoux cingx daaih haih zoux duqv dunh yunh hnangv. Hnangv haaix yaac se zeiz. Tov zuangx Iu-Mienh yiem naaiv yietc norm lungh ndiev tengx jienv zoux diuh baav jauv, taan njaaux Iu-Mienh waac caux Iu-Mienh siang-nzaangc fiev, bun meih mbuo ganh nyei fun-faqv hmuangv doic caux juangc deic-bung lungh ndiev mienh yaac baan mv duqv aqv. Hnangv gorngv Iu-Mienh mv buatc mbuo ganh nyei buv yiem haaix, mv buatc mbuo ganh nyei jaax-zinh yiem haaix, mangc mv buatc, corngh mv tong ganh nyei jaax-zinh yaac mv daaih hnangv yietc dauh m'zing maengh nyei mienh nor hnangv, yaac mv haih maaih haaix nyungc mienh fai maaih haaix dauh mienh haih daaih korv-lienh caux tengx mbuo Iu-Mienh aqv. Hnangv gorngv mbuo ganh Iu-Mienh maiv zoux yietc nyungc, yaac mv haih maaih haaix nyungc mienh daaih tengx mbuo aqv. Iu-Mienh mv buatc ganh maaih jaax-zinh, yaac mv maaih haaix dauh haih buatc mbuo maaih jaax-zinh aqv. Fih hnangv nyei, zeiz nyei fai mv zeiz? Yietc zungv duqv fiev taan njiec daaih zuqc deix fai dorngc deix, tov lomh nzoih tengx hnamv, tengx corngh mangc. Tov zuangx Iu-Mienh caux siouv nzie weih, tengx zorc, tengx mbuox, tengx njaaux. Lengc jienv jiex aqv. Tov lomh nzoih tengx jienv ceix Iu-Mienh tongx nimc. Bienh Zoih Daqv, Zingh Maaiz Mungv, Taiv-Guoqv, 2024 hnyangx 8 hlaax 13. Mienh muoz-doic aac, yie duqv nzengc aqv. Maaih duqv zungv zuqc nor, tov mienh muoz-doic tengx dimv oc. Laengz zingh camv.